Are, hati lagyan ng sapatos siya. Asa ka si Kitty? Pahigain natin si Kitty. Slip na Kitty, slip. Slip na rin. Yan, si Kitty ito. Ito si Kitty, paano natin gagawin kay Kitty? Yung gagawin natin yan. Yan. Sino ka ito? Sino yan? Paslip na, paslip, paslip. Slip na si Kitty, slip. Slip na Kitty. Slip na baby. Slip na ang Kitty. Slip na si Kitty. Pasa, laruan. Pasilin, pasilin. Pasilin, ano sapatusan? Sapatusan kaya natin si Kitty. Kitty, sapatos ka. Patos. Saka sapatos. Ay, para sa si Doki ang papatusan natin. Ay, parang papatos. Nana. Patos ka, patos. Magmalikot. Magsapatos ka. Nagsapatos, ute.